الله أكبر، الله أكبر. Бизни динибиз толу болгъанды, тамамланнган этген. Анга не къошакъ джокъду, къарнашларым, андан не кемчилик боллукъ тюлдю. Кертиси бла да, адам билсе дини толу болмагъанын, динине къошакъ келирге боллугъун, дининде тюрлениу болургъа боллугъун, адам дининде къатышыргъа юч боллукъду. Хар айтхан адамны, хар бир джангы джукъ эшитсе, бу кертимиди, бу тюзмюдю, бу былаймыды, бу алай болургъамы керек эди деб, адам чайкъалыб турады. Ай, къарнашларым, Аллах субханаху уа тагъала башха аятда айтханды: «إن الدين عند الله الإسلام». Хакъ керти болуб дин Аллахда ол ислам динди. Башха дин джокъду. Биз этгенча, сюйгенибизни алыб, ушатмагъаныбызны къоюб, биз аллай заманда джашайбыз, биз быллай заманда джашайбыз, былай этсек болады, былай этмесек болмайды деген тюл. لا إله إلا الله. Багъалы къарнашларым, муслиманла, муъминле, бюгюннгю хутбабыз боллукъду, иншааллах, Аллахны дининде, Аллахны китабында бир аятны юсюнден. Ол аятха киргинчинге дери, къарнашларым, Омар радыяллаху анху халиф болгъанында, дейди, анга бир чууутлу келиб, алай айтхан эди, дейди: «Эй, амирул муъминин, эй, муъминлени башчылары, амирлери, сизни динигизде, сизни китабыгъызда бир аят барды. Ол бизни динибизде, бизни китабыбызда тюшген болса ол аят, биз ол аят тюшген кюнню аллай байрам, аллай чурум этерик, аны хапары джер башына джайылырча бир», — деб алай айтхан эди, дейди. Сора Омар сорду, дейди. «Къайсы аятны юсюнден айтаса?» — деб алай сорду, дейди, ол чууутлугъа. Ол чууутлу айтды Аллахны китабында болгъан аятны: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا» деген аятны окъуду, дейди. Сора Омар айтды, дейди: «Уаллахи, мен ол аятны къалайда тюшгенин да билеме, не заманда тюшгенин да билеме, къайсы заманда тюшгенин да билеме», — деб алай айтды, дейди. Кертиси бла да ол аят тюшген эди Аллахны келечисине, Файгъамбаргъа, саллаллаху алейхи уа салламгъа, Арафа кюн. Арафа кюн да билебиз да къайсы айда болгъанын. Муслиманла, муъминле Арафагъа къайсы кюн джыйыладыла? Хаджилик айда джыйыладыла. Хаджилик айны 9-чу кюню Арафа кюндю. Муслиманла, муъминле Арафагъа джыйылгъан этелле, ол кюн хаджилик этгенле. Ол ашхы айды. Аллахны айырма айларынданды. Эм да Арафа ёзен Аллахны айырма джерлеринденди. Эм да ол кюнню да аллында тюшмегенди ол аят. Ингиринде, дейди. Биз билебиз, ол кюн Аллах субханаху уа тагъала айырма этген кюндю, эм да ол кюнню ингири ашхамгъа джууукъ болса, муслиманла, муъминле Аллахларына мыллыкъларын атхан заманды, не бла? Тилек бла, дуа бла. Ол кюн Аллах субханаху уа тагъала муъминлени кёргюзтюб, ёзенде мёлеклеге махтанады, дейди. Ма была бу ёзеннге джыйылгъандыла, не битим, не ашхылыкъ болмагъан, джангыз мени ючюннге келгендиле, деб мёлеклеге махтанады, дейди. Ол кюн сайлагъанды Аллах субханаху уа тагъала бу аятны бизни динибизге джиберирге. Эм да не аятды бу, къарнашларым? Бу аят: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا» деген аятды. Бюгюн «أكملت لكم دينكم», мен сизни динигизни толтурдум дегенди Аллах субханаху уа тагъала. «وأتممت عليكم نعمتي», эм да тамамладым сизге мени ниъматымы, дейди, ашхылыгъымы. «ورضيت لكم الإسلام دينا», дейди. Эм да разы болдум мен сизге ислам динни, дейди. Бу аятны сёз-сёз бир къарайыкъ магъанасына, къарнашлар. Бюгюн, дейди, белгилиди кюнню, «أكملت لكم دينكم», сизни динигизни сизге толу этдим, дейди. Биз билебиз, бизни динибизге дери динле болгъан этгендиле. Аллахдан келген динле болгъан этгенле, келген заманларында хакъ динле болгъан этгендиле, алай а аланы не этгендиле? Тюрлендирген этгендиле. Аладан кем этгендиле, алагъа къошакъ этгендиле. Сора Аллах субханаху уа тагъала бизни динибизни, ислам динни, ахыр динни, бегимли динни, ахыр дин этип джаратханды. Анга тохтар ючюннге адамла бары да. Андан сора дин боллукъ тюлдю. Эм толгъан дин, ол бир динлени да толтуруп келген дин. Сора Аллах субханаху уа тагъала: «Сизге динигизни толтурдум», — деп неге айтханды? Бизни динибиз толу болмагъанлыгъымы болгъанды? Огъай, къарнашларым, бизни динибиз бир кереге келип тюшмегенди. Бизни динибиз Аллахны субханаху уа тагъаланы ашхылыгъындан къулларына, джумушакълыгъындан къалай келгенди? Кереклисича, кереклисича, кереклисича келгенди. Мединада бир тюрлю келгенди. Аллахны бирлигине келип тургъанды Мединада. Адамла ислам динге джангы киргенинде Аллах субханаху уа тагъала Къуран бла, сунна бла адамланы неге бегитгенди? Аллахны бирлемекликге бегитгенди. 11 джылны, 13 джылны. Андан сора Меккада Аллах субханаху уа тагъала борчланы, шариатны толтуруп келгенди ма кюннге дери. Ол кюн Аллахны дининде шериаты толгъан этгенди. Ол кюнден сора, бу аятдан сора, айтхандыла алимле, аятла тюшгенле болгъандыла бу кюнден сора, бу аятдан сора да. Алай а Аллахны шериатына къошакъ келмегенди. Толумлукъ келмегенди. Муну бла Аллахны шериаты толгъан этген, бегиген этгенди. Ансы биз билебиз, Аллахны дининде мындан сора да аятла келген этгенле. Бу кюнден сора Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам 2 ай тёгерек джашагъанды. 2 ай тёгерек джашагъанды. Андан сора Аллах субханаху уа тагъала сюйген къулун кесине алгъан этгенди. Ай, динибиз заманына кёре, аллында келген сагъатда заманына кёре толу болгъан. Къошулуп келген этгенди, адамланы джарсыуларын, кереклилерин толтуруп келген этген. Сора шериаты бегимли болуп тохтагъаны ма бу заманда болгъан, дейди. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам хаджиликде болгъан сагъатда болгъан, дейди. «وأتممت عليكم نعمتي», дейди. Сизге тамамладым мен ниъматымы, дейди, ашхылыгъымы. Не бла, къарнашларым? Не бла? Ол чуутла айтхан зат бла. Эм биринчи ол чуутла айтхан зат бла. Кертиси бла да адам билсе дини толу болмагъанын, динине къошакъ келирге боллугъун, дининде тюрлениу болургъа боллугъун, адам дининде къатышыргъа ёч боллукъду. Хар айтхан адамны, хар бир джангы джукъ эшитсе, бу кертимиди, бу тюзмюдю, бу былаймыды, бу алай болургъамы керек эди деп, адам чайкъалып турады. Амма Аллах субханаху уа тагъала бизден ол затны алгъан этген. Бизни динибиз толу болгъанды, тамамланнган этген. Анга не къошакъ джокъду, къарнашларым, андан не кемчилик боллукъ тюлдю. Аллахдан болгъаны барын да ким этеди? Сен бла мен этебиз. Къошакъ къошханыбызны да, Аллахны динине кемчилик келтиргенибиз да бизбиз, сен бла мен. «ورضيت لكم الإسلام دينا». Мен разы болдум сизге ислам динни, дейди. Ай, къарнашларым, Аллах субханаху уа тагъала башха аятда айтханды: «إن الدين عند الله الإسلام». Хакъ керти болуп дин Аллахда ол ислам динди. Башха дин джокъду. Аллах субханаху уа тагъала къабыл этерик дин, Аллах разы боллукъ дин, бизден къабыл этерик дин, къыямат кюн Аллахны аллына сюелсек, ол джангыз ислам динди. Башха дин къабыл болуу джокъду, къарнашларым. Эм да ислам дин да толу халында, Аллах субханаху уа тагъала бизге берип, толу этген халында. Биз этгенча, сюйгенибизни алып, ушатмагъаныбызны къоюп, биз аллай заманда джашайбыз, биз быллай заманда джашайбыз, былай этсек болады, былай этмесек болмайды деген тюл. Аллай сагъыш бла джашагъан болса, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи уа саллам, сахабалары, Аллахны разылыгъы алагъа болсун, аланы джашаулары бир да татлы боллукъ эди. Алай ала Аллахны динин келгенича алгъандыла. Андан бир чёпчюгюн артыкъ къошмагъандыла. Андан бир чёпчюгюн тас этмегендиле. Абу Бакр радыяллаху анху, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ауушханында, биз билебиз, аллай племяла болгъанла арабладан, биз Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа зекятны берейик. Файгъамбар ауушханды да, биз зекят бермейбиз мындан ары дегендиле. Ала намаз къылгъан этгенле. Ала ораза тутхан этгендиле. Алай а зекятны берирге тыйыншлыгъа санамагъандыла. Бермейбиз биз зекятны. Аланы къызгъанчлыкълары хорлагъан этгенди аланы. Абу Бакр не этгенди алагъа? Аскер къураб, аскер ашыргъанды. Намаз этген адамлагъа аскер къураб ашыргъан. Умар, ётлю джигер Умар. Джюрегине къоркъуу келген, къалай муслиманлагъа къалай болгъа боллукъду алай деген. Абу Бакр не айтхан? Уаллахи, ала Файгъамбарны заманында Файгъамбаргъа бериб тургъан кишенни, кишен ол не затды, къарнашларым? Ол джукъ да тюлдю. Кишенни бериб туруб, аны тыйсала меннге деген, мен ол зат ючюннге ала бла дауур этерикме деген. Ол кишенни алыб, Абу Бакр не этерик эди Аллахны дининде? Бир айтыгъыз. Алыб хурджунунамы саллыкъ болгъанды, алыб юйюне элтирикми болгъанды? Огъесе нек этгенди Абу Бакр быллай къатылыкъ бу затны юсюнде, къарнашларым? Абу Бакргъа ол кишен керек тюлдю. Сеннге да керек тюлдю, меннге да керек тюлдю. Алай а Абу Бакр ангылагъан этгенди хакъны, билген этгенди. Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны заманында хакъ динден бир кесек затчыкъ да кемчи болургъа джарарыкъ тюлдю. Аллах субханаху ва тагъала Абу Бакрны ол кюн джигитлиги бла, эсини джитилиги бла хакъны тыйгъан, бегитген этгенди. Ол кюнлюкде алайда Абу Бакрда не хатасы барды? Бермей эсе бермесин. Джууабы Аллахны аллындады, не сюйсе аны этсин демегенди. Не ючюннге? Аллахны дининден бир затчыкъ да кемчи болмасын деб. Бу аят тюшгенинде, къарнашларым, бирле айтадыла, Умар радыяллаху анху джылагъанды дейле, бирле айтадыла, Абу Бакр радыяллаху анху джылагъанды дейле. Башха сахабала ангыламагъандыла. Нек джылайса деб соргъандыла, дейди. Сюйсе Умаргъа болсун, сюйсе Абу Бакргъа болсун, сюйсе экиси да болгъан болсунла, Аллаху аълам. Ала айтхандыла, дейди. Хар не толулукъгъа джетсе, андан сора джугъу къорамай къалмайды дегенди. Ай, Аллахны дини толулукъгъа джетди, толду, тамамланды, андан джукъ къорайды деб къоркъгъандан джылагъандыла, дейди. Аллахны дини, хакъ дини, ашхы дини, адамла андан къыйырындан чимдеб, чимдеб барадыла деб къоркъгъанды, дейди. Аны къабыл этмегенден джыламукъ ургъанды, дейди. Абу Бакрны болсун, Омарны болсун кёзюне, дейди. Энди, къарнашларым, Аллах субханаху ва тагъала бу ашхы динни эм ашхы келечиге бергенди. Эм ашхы келечиге да сени, мени аны умметинден этиб джаратхан этгенди. Биз Мухаммад ибн Абдилла, Аллахны эм сюйген къулуну умметибиз, биз аны ызындан баргъанлабыз. Аллах субханаху ва тагъала бизни ол динде, ол суннада бегитсин. Аллах субханаху ва тагъала къыямат кюн келечибиз тирилген сагъатда бизни да аны къатына джууукъгъа джыйсын, къатында этсин, къарнашларым. А ол боллукъ тюлдю биз Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны суннатындан къадалмасакъ. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не айтханды? Сизден кёб джашагъан болсагъыз, деген, сиз кёрлюксюз адамланы чачылгъанларын, бёлюннгенлерин. Кёребизми аны? Кёребиз. Бир артыкъсыз да бусагъатда интернет болсун, башха затла болсунла, адамла сёлешиучюле кёб болгъандыла. Сора хар адам кесине аудуруракъ сёлешиучю болгъанды. Не этигиз деген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол сагъатда? «Алейкум би суннати», деген. Сизге мени суннетим, деген. «Ва суннати хулафа ар-рашидин аль-махдийин». Сизге мени суннетим эмда мени халифлерими, тюзде, хакъда элтиучю халифлерими джолу, андан джаякъ тишлеригиз бла къадалыгъыз», — деген. Олду бизге осияты Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны. Энди айтханды Аллахны келечиси, Айшадан келеди, радияллаху анхадан: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد», — деген. Ким бизни ишибизде, Файгъамбарыбызны иши не болгъанды? Не бачха, не бичен, не мал болмагъанды. Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, иши динибиз болгъанды. Файгъамбар, ол файгъамбар болгъанды, ол келечи болгъанды, Аллахдан адамлагъа динни келтиргенди, бизге аны джетдиргенди, джайгъанды. Аманатын Аллахны аллында толусу бла толтургъанды. Ким бизни ишибизде, ай, динде бир джангы затны келтирсе деген, «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه», андан болмагъан, ай, динден болмагъан затны этсе, джангы затны, «فهو رد» деген. Ол къабыл тюлдю. Ол анга къайтарыллыкъды деген. Ай, адам санын да, джанын да, рысхысын да, мюлкюн да джоюп, этерге боллукъду аны кёзюнде кёрюннген бир ашхы ишлени. Алай а бизни динибиз не сени кёзюнг бла къаралмайды анга, не мени кёзюм бла къаралмайды анга, къарнашларым. Аллах субханаху ва тагъала анга белгили чекле салгъан этгенди. Файгъамбарны ийген этгенди. Бизни динибиз сени кёзюнг бла, мени кёзюм бла къаралгъан болса, файгъамбарны иерге керек тюл эди Аллах субханаху ва тагъала. Хар ким кесибиз нени ашхыгъа санасакъ, нени къуллукъгъа санасакъ, нени игиге санасакъ, аны этип джашарыкъ эдик. Алай а огъай, Аллах субханаху ва тагъала бизге келечи ийгенди. Эм да келечиге ийнанмакълыкъны ислам динге киргеннге шарт этгенди. Адам муслиманлы болгъа излесе, «أشهد أن لا إله إلا الله» дейди. Аллах бирди, джангызды. Мен анга шагъатма. Джокъду аны биргесинде тыйыншлы къуллукъ этилирге киши да, дейди. «وأشهد أن محمدا عبده ورسوله». Эм да мен шагъатма, Мухаммад ибн Абдилла, Расулуллах, Аллахны келечиси, ол Аллахдан келечиди, Аллахны къулуду, дейди. Ай, биз барыбыз да борчлубуз динибизни бизге Файгъамбарыбыз, саллаллаху алейхи ва саллам, къалай юретген эсе, алай алыргъа, алай къабыл этерге, андан тутулургъа, андан къадалыргъа. Сора биз не сюннетни, не Къуранны ангыламагъаныбыз болса, ол да сейир тюлдю. Нек? Бизни не тилибиз араб тил тюлдю. Сора биз кесибиз да Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва саллам, заманындан узакъ джашагъан адамлабыз. Биз не этерге керекбиз? Аллах субханаху ва тагъала разылыгъын берген, джандет бла саугъалагъан джанлары саулай Файгъамбарыбызны, саллаллаху алейхи ва салламны, сахабаларыны джолларына къараргъа керекбиз. Не Керамны, не Ахматны, не Ибрахимни тюл. Абу Бакрны, Омарны, Алини, Османны, Абдуллах ибн Омар, Абдуллах ибн Аббас, аны кибик сахабаланы Аллах субханаху ва тагъала алагъа джандет бла саугъалагъан этгенди. Джанлары саулай ашхы хапарны билдирген этгенди. Бизге башха не зат керекди? «لقد رضي الله عن الذين يبايعونك تحت الشجرة» деген. Аллах субханаху ва тагъала разылыгъын береди, билдиреди, терек тюбюнде сеннге бейат бергенлеге, дейди. 1400 сахабиге. Бизге бюгюнлюкде Аллахны разылыгъындан башха зат керекмиди? Уаллахи, керек тюлдю. Аллахны разылыгъыды хар нени, хар затны ашхылыгъыны башы. Аллах къулуна разы болса, къулу кесин Аллахына сюйдюрсе, андан ашхылыкъ джокъду. Андан уллу цель джокъду Аллахны къулуна. Сора адам ол затха джетсе, аны саугъасы барды, къарнашларым. Неди ол? Ол ёмюрлюк джандетди. Ёмюрлюк джандетди, анда не бушуу, не инджиу, не къыйналгъан, не арыгъан болмагъан. Ол джандетде да эм ашхы ниъмат ол Аллахыбызны кёргенди. Алай ол затха биз джеталлыкъ тюлбюз. Биринчиси, бир ишексиз, Аллахыбызны бирлемесек. Экинчиси, бир ишексиз, этген ишибиз Файгъамбарны, саллаллаху алейхи ва салламны, сюннетиндеча болмаса. Этген ишибиз шериатда буюрулгъанча болмаса. Анга бир кесек ачыкълайыкъ. Адамны этген иши шериатха келишим бола керекди. Не затда? Себебинде. Адам къуллукъ этеди. Ол себеб шериатда болургъа керекди. Адам айтады: «Мен хар юйюме киргеним сайын эки рекат намаз къылама», — дейди. «Ма кирдим, хар юйге киргеним сайын эки рекат намаз къылама мен», — дейди. Ол кесине аны обязательный этиб турады. Ол аны кесине джол этиб турады. Алай а Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам этмегенди аны, не буюрмагъанды бизге алай этерге. Хоу, юйде этилген намазла, сюннетле ашхыдыла. Алай а хар киргени сайын мен юйде эки рекат намаз къылама десе, аны Аллах субханаху ва тагъала бизни бойнубузгъа салмагъан. Ол Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сюннети болмагъанды. Эм да ол затны Файгъамбардан сахабала кёрмегенле, этмегендиле. Биз да ол затны, ол джангы затны этмейбиз. Эм да адам, экинчиси, къурман. Аллах айтса, Ораза байрам ётдю, энди аллыбызда Къурман байрамды. Къурман байрамда биз билебиз, къурман келтиребиз биз Аллахыбызгъа шукургъа, бойсунмакълыгъыбыз бла. Не къой мал келтиребиз, не тууар мал келтиребиз. Анга эчки да киреди, як да киреди, джамус, буйвол да киреди, но мал халы бола керекди да, тууар малы бола керекди. Не да тюе болады. Биреулен ат кесерге излейди. Къойдан эсе ат кесерге излейди. Ол къабылмыды, къарнашларым? Огъай, ол къабыл тюлдю. Аллах субханаху ва тагъала бизден аны излемегенди. Бизге аны буюрмагъанды. Адам аны иги кёрюб, иги этеме дегенликге, ол бизни шериатыбызда джокъду. Ол андан къабыл боллукъ тюлдю. Ол бизни динибизде болмагъан затды. Эм да орун барды. Адам ким болса да иътикаф этерге излесе, биз билебиз, Рамазанны ахыр 10 кюнлеринде иътикаф этген этгенбиз. Эталгъанла, альхамдулиллях, Аллах къабыл этсин. Адам алады да, мен иътикаф этеме ишлеген джеримде. Тапды, киши да кирмей, киши да къыйнамай, диваным да барды, намаз къылгъан джерим да барды, дейди да, офисинде, ишлеген джеринде иътикаф этеди. Къабылмыды аны иътикафы? Тюлдю, нек? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не этмеген, не буюрмагъанды бизге алай этерге. Межгитден башха джер табылмагъанлыгъы болмагъан Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва саллам иътикаф этерге. Не да таугъа чыгъыб кетиб бир дормунда этмегенди Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам иътикафны. Ай, бир затны эте башласанг, орну бла айырыб, ма былайда этерге керекди муну деб. Ол Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам сюннетине келиширге керекди. Заман, къуллукъланы заманлары барды. Заман салыннган къуллукъланы. Ким болса да хаджиликни Зулхиджа айда этмей, Шаууал айда этерге излейме мен, дейди. Нек? Адам да аз, тынчды, рахатды, сюйгенимча этеме мен, дейди. Не хатасы барды аны? Аламатды да, кишини да теплемейди, кишиге да заран салмайды, эркин сюйгенича бир къуллукъ этеди. Не зараны барды аны дерге боллукъду адам. Алай аны киши этмегенди, алай Файгъамбарыбыз этмегенди, не буюрмагъанды алай этерге. Джарарыкъ тюлдю адам алай этерге аны. Не да саны санауу болгъан зат болады. Эртден намазны ким болса да тёрт рекаат этерге излесе, къабыл этебизми биз аны андан? Этмейбиз. Нек? Аллах этмегени ючюн андан къабыл. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам юретмегенди алай этерге бизге. Не да бир къуллукъну сыфаты болургъа керекди. Адам намазны сеждесиз этеме десе, не да рукусуз этеме десе, не да сежде бла рукуну арасын бир-бирине къатышдырама десе, огъай, къарнашым, ол къабыл тюлдю. Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинде былай келмегенди дейбиз биз. Аны кибик къарагъыз къалгъан затлагъа да. Къуран окъугъанмы болады, ораза тутханмы болады, намаз къылгъанмы болады, башха тюрлю къуллукъламы боладыла, бизден ала къабыл болур ючюннге ала Аллах ючюн этилирге керекдиле. Эм да ала Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинде бегиген халда болургъа керекдиле. Эй къарнашларым, Аллах субханаху ва тагъала айтханды келечисине, Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа, айт дегенди бизге, Файгъамбарны умметине айт. «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Сиз Аллахны сюе эсегиз, мени ызымдан барыгъыз деб айт дегенди. Ай, бизни Аллахны сюймеклигибизге, Аллахны сюйгенибизге белги ол не затды? Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны джолун тутхан, ол джол бла бармакълыкъ. Ол джол бла барсакъ не боллукъду? «يغفر لكم ذنوبكم». Аллах субханаху ва тагъала бизни гюнахларыбызны кечерикди. Джандетле бла саугъаларыкъды, иншааллах. Эй къарнашларым, билигиз, ахыр заманнга адамла не къадар джууукъ джашасала, ол къадар адамла сынамлары кёп боллукъду. Файгъамбар айтханды да, менден сора джашагъан болсагъыз, сиз миллетни, умметни чачылмакълыгъын кёрлюксюз, фитналаны кёрлюксюз деген. Биз да ахыр заманнга джууукъ заман джашайбыз. Бизден сора джашагъанла бизден да уллу фитнала кёрюрге боллукъдула. Динни терс динлеге чакъыргъан, хакъ динни аты бла аллайла кёп боллукъдула. Ма былайлагъа чыкъгъан адамла боллукъла. Минбарлагъа чыкъгъан адамла боллукъла. Адамланы ичинден эм аманлары боллукъду. Эм джахиллери боллукъду. Харам-халал айырмагъанлары боллукъду. Ол алай болгъан заман джетсе, къарнашларым, анга да кёп къалмагъан. Бюгюнлюкде да излегеннге табарчады аны. Сиз, биз динибизни билсек, Аллахыбыз бизге не буюргъанын билсек, Аллахыбызны, Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам шериатында бизге не келтиргенин билсек, сюннетибизни билсек, бизни киши да аджашдыраллыкъ тюлдю. Алай а биз, джел къайры урса, ары аугъан, ары таяннганладан болса, къарнашларым, бизни Аллахны джолундан, хакъдан аджашдыргъан бир да тынч боллукъду. Бир да тынч боллукъду. Алай а ол сагъатда биз Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны умметинден, къыямат кюн аны къатына къысылгъанладан боллукъ тюлбюз. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам не айтханды? «Сабырлыкъ этигиз», дегенди. Къачаннга дери, Аллахны келечиси? Бюгюн, тамбла, бир джыл, 10 джыл, огъай. Мени бла хаудда тюбегинчигизге дери, деген. Хауд ол не затды? Ол кёлдю. Аллахыбыз Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа бергенди кёл. Таза, татлы сууу бла. Аны тёгерегинде чолпула боллукъдула, кёкде джулдузла чакълы бир, дейди. Андан бир кере уртлагъан адам ёмюрде суусаплыкъ кёрлюк тюлдю, дейди. Ким андан ичсе, ол Файгъамбарны умметинденди, ол джандетли адамды. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кёрюп тургъанлай, дейди, бир бёлек адам ол кёлге мыллык атарыкъла, чабарыкъдыла, дейди. Мёлекле аланы тыйып, къыстагъан этерикле, дейди. Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам, джумушакъ джюреги болгъан Аллахны келечиси, «Уммати, уммати, умметим, умметим», деп алай айтырыкъды, дейди. Алай айтса, алай айтырыкъдыла, дейди. «Эй Аллахны келечиси, сен билмейсе была сенден сора не затла этгенлерин», деп алай айтыллыкъды, дейди. Болмай, къарнашларым, биз ал къауумдан, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны сюннетине хакъын бермегенледен болмайыкъ. Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны сюймегенледен болмайыкъ. Эм да хакъ керти болуп, адамны сюйгени не бла ёлчеленеди? Бойсунмакълыгъы бла. Бойсунмакълыгъы бла ёлчеленеди. Адам, атамы, анамы сюеме деп айтыргъа боллукъду. Алай а ол алагъа бойсунмай эсе, сюймеклиги къалайдады? Аны сюймеклиги алдаукъду. Бизни да бюгюнлюкде адамла айтыргъа боллукъдула, кёкюреклерин тюедиле: «Биз сюебиз, сиз сюймейсиз». Алай а сюймеклик, къарнашларым, Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны джолун ызлагъан бла, аны джолу бла бармакълыкъдады. Бизге бу затда юлгю кимди, къарнашларым? Абдуллах ибн Умар. Омарны джашы Абдуллах деп болгъанды. Ол Файгъамбарыбызны саллаллаху алейхи ва салламны алай сюйгенди. Аллай бек сюйгенди, дейди. Аны сёлешгени да, къолун, бетин къымылдатханы да ушагъан эди Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа, дейди. Асыры бек сюйгенинден Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны. Ол бир мадары болуп, Файгъамбар бла саллаллаху алейхи ва саллам бла бир джолоучулукъ къоймагъанды, дейди. Файгъамбар бла саллаллаху алейхи ва саллам хаджиликде болгъанды, дейди. Сора хаджиликде, ол джолоучулукъда, неда хаджиликни кесин джумушларын этген сагъатда адамла айтханла: «Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны хаджилигин кёрюрюгюз келе эсе, Абдуллах ибн Умарны хаджилигине къарагъыз», — деп алай айтхандыла, дейди. Ай, Аллай бир бойсунмакълыкъ, аллай бир Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны сюннетинден къадалмакълыкъ болгъанды ол адамда. Джолоучу болгъан сагъатда Мединадан Меккагъа, Файгъамбарны биргесине болгъанды да джолоучу, артда кеси болуб джолоучу болса, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам къалайда тохтаса, алайда тохтай эди. Малын къалайгъа аркъанласа, алайгъа аркъанлай эди. Кеси кереклисине къалайгъа барса, кереклиси болмаса да, тюесин тохтатыб, тюшюб, Файгъамбар алайгъа баргъан этген эди, олтургъан этген эди деб, алайгъа барыб, чёгелеб, олтуруб, алай кете эди, дейди. Мединада бир келеди терек деб келеди, бир шоргъа деб келеди. Ол да болгъа боллукъду. Болгъанды джол юсюнде. Сора адам башын энгишге иймесе, ёталмагъанды алайдан. Файгъамбар да саллаллаху алейхи ва саллам, Аллахны келечиси, алайдан ётсе, башын энгишге ийиб, алай ётген, дейди. Абдуллах ибн Омар, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ауушхандан сора, ол терек да, бутакъ да кетгенден сора, алайтын ётсе, башын энгишге ийиб ёте эди, дейди. Башын энгишге ийиб ёте эди, дейди. Олду, къарнашларым, сюймеклик Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны. Файгъамбарны сюннетинден къадалмакълыкъды. Юсюбюзню да, халибизни да, адебибизни да, барын да Файгъамбаргъа ушатмакълыкъды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтханды: «Сакъалыгъызны ийигиз, мыйыкъларыгъызны къысха этигиз», — деген. Нек? Бизни аллыбызда умметле, чуутла да, христианла да, аланы да болгъан сакъаллары алай ала, мыйыкъларын узун ийгендиле, мыйыкъларын къысхартмагъандыла. Файгъамбар аузу бла айтхан этген: «Сакъалыгъызгъа ариу къарагъыз, эс бёлюгюз, ёсдюрюгюз, чакъмакъ-чакъмакъ этиб, тозуратыгъыз», — демегенди. «Ариу къарагъыз», — деген. «Мыйыгъызны къысхартыгъыз», — деген. «Эрнигизге бери, эрнигизге салыныб, энгишге тюшмесин», — деген. Олду сюннет. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам кийинсе, кийимде акъ кийим кийинирге сюйген. Мадары болса адамгъа, акъ кийим сюйген киерге. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам адам бла сёлешсе, шарылыб сёлешген, тишлери кёрюннген этген, дейди, Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва салламны. Къаш-баш тюйюб сёлешмеген. «Мен имамма, мен тамадама, мен башчыма», — демеген Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Миллетини, къауумуну ичинде эм гитче, эм къарыусуз адам аны халында болгъанды. Мединаны ичинде бир сабий Файгъамбарны къолундан тутса, дейди, иймей эди, дейди, Аллахны келечисин. Иймей эди къолундан кесини кереклисин тындыртхынчыннга дери, дейди, Файгъамбаргъа саллаллаху алейхи ва салламгъа. Амма биз ауа, амма биз ауа, къой, бала, бездирме, сенсиз да джумушум кёбдю, эки ийнек сауаргъа керекди, андан башха не джумушунг барды сени? Аллайлабыз биз. Къайда Файгъамбарыбызны сюннети, къайдабыз биз? Аллаху аълам. Биз ошатыргъа керекбиз не бизни да Аллахны келечисине. Анга ошаргъа тырмашсакъ, альхамдулиллах, хайырда, ашхылыкъда боллукъбуз, иншааллах. Къуллугъубуз да, адебибиз, намысыбыз да, небиз да не къадар Файгъамбардан саллаллаху алейхи ва салламдан кери болса, аллай бир Аллахны рахматындан, аллай бир Аллахны разылыгъындан, аллай бир Аллахны сюймеклигинден кери боллукъбуз. Аллах бла сакъланайыкъ Аллахны разылыгъындан кери болгъан къауумдан болгъандан. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله، أستغفر الله. الحمد لله، الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، رسولنا الكريم محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه وسلم. Аллах Субханаху уа Тааладан тилейбиз. Аллах Субханаху уа Таала бизни Файгъамбарны умметинден этсин. Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа салламны хакъ ызындан баргъанладан этсин. Алдаукъчу, алдаукъ имамлагъа ышанып, алагъа алданып, алагъа бла аджашханладан этмесин. Динибизни билсек, бизни киши да аджашдыраллыкъ тюлдю. Динибизни билмесек, хар ётген, хар келген, хар телефонубузну ачып къарагъан адам бизге динибизде шек салып, сомнение салып, аджашдырып, джюрегибизни динибизден, хакъдан ары бла бери буруп турлукъду. Алай этерге джарарыкъ тюлдю, къарнашларым. Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: «المرء على دين خليله», — деген. Адам тенгини дининдеди, деген. Къарасын сизни биригиз динин кимден алгъанын, дейди. Былайда эки зат бар, къарнашларым. Биз кесибизге джёнгерге, тенгге, къатыбызгъа къысаргъа керекбиз кесибизден эсе ашхы адамны, андан бизге хайыры джугъарча адамны, эм азы болса кесингчаракъны. Кесингден къарыусузну да къыс, хайырынгы сен анга джукъдураллыкъ эсенг. Алай а кюнню джарымын аны бла айлансанг, кюн ортадан ингирге сёзюнг аман сёлеше эсе, кёзюнг аманнга къарай эсе, сен анга хайыр келтирмейсе, ол сеннге заран салады. Сен къара ким бла айланнганынгы, сени джёнгеринг ким болгъанына къараргъа керексе. Эм да сен къараргъа керексе дининги къайдан алгъанынга, кимден алгъанынга. Кеси айтханын этмеген адамдан барыбыз да толу тюлбюз, барыбыз да динибиз да, халибиз, адебибиз да джарсыучуду, джангылычлабыз барыбыз да. Алай а адам кёрюрге керекди. Айтханы да, этген иши келишген адам болургъа керекди. Абыннган, терсейген болсанг да, барып аллына сюелип, сен ол кюн минбарда былай айта эдинг да, терс айтханса былайда, меннге терс юретгенсе деп, адамгъа дау салырча къатынгда адамдан тынгыларгъа керекди адам. Динин андан алыргъа керекди. Къайдан келгенин билмегенлей. Биз эшитебиз, адам айтады, дауур этеди, былайды Аллахны дининде деп, къайдан эшитгенсе десенг, билмейди ол къайдан эшитгенин. Къайдан келгенин билмейди анга ол билим. Эй, къарнашларым, Аллахны дини аллай зат тюлдю. Аллахны дини бегимли динди. Аллахны дини кючлю динди. Аятла бла, хадисле бла бегиген динди. Биз Аллахны разылыгъына джетерге излей эсек, бизни джолубуз ачыкъды, белгилиди. Сахабаланы, файгъамбарланы джолларындан къадаларгъа, тутулургъа керекбиз. Аллахдан субханаху уа тааладан тилейбиз, джюреклерибизни хакъгъа байласын, этген ишлерибизни Аллах разылыгъы ючюннге этсин, этген ишлерибизни Файгъамбарны саллаллаху алейхи уа салламны суннасындача этсин. Аллах субханаху уа таала юйлерибизге, эллерибизге тынчлыкъ, рахатлыкъ, мамырлыкъ берсин. Бизге да, эм да джер башында болгъан муслиманлагъа да, бюгюнлюкде джер юсюнде къыйынлыкъ джетип тургъан къарнашларыбызгъа, балаларыбызгъа, аталарыбызгъа, эгечлерибизге Аллах субханаху уа таала къоркъууларын, къыйынлыкъларын, бушуулукъларын рахатлыкъ бла, мамырлыкъ бла ауушдурсун. Аллах субханаху уа таала Палестинаны тазаласын, Бейтул Макъдисни тазаласын. Наджасланы, алайгъа джыйылып, муслиманлагъа къыйынлыкъ салып тургъанланы Аллах тюп этсин. Хакъ динде тургъанлагъа, муслиманлагъа къайтарсын. Муслиманла алайгъа башчы болуп джашагъан сагъатларында, андан къалгъанла алайда рахатлыкъ бла, тынчлыкъ бла джашагъандыла. Алай а хакъдан башха кюч алып бегитсе, тынчлыкъ, рахатлыкъ болмайды ёмюрлюкде да. Зулм болады, артыкълыкъ болады, къыйынлыкъ болады, къан тёгюлген болады. Кёрюп тургъаныбыз олду бюгюнлюкде. Бизни Аллахыбызны аллында, эм да ол къарнашчыкъларыбызны, балачыкъланы, эгеччиклерибизни аллында не да борчубуз бар? Дуа, тилек этерге керекбиз. Уаллахи, ол затны не джюрегибизге кирмей, не кёзюбюзден джыламукъ акъмай джашагъан муслиман адам, муслиманма мен деп къалай айтыргъа боллукъбуз? Аллахны аллына барсакъ, ала да келликле Аллахны аллына, сенича, менича, эки аякъчыгъы болмагъан, бир къолчугъу болмагъан балачыкъла келип Аллахны аллына сюелликле. Аллахдан джазыкъсынмакълыкъ тилеген кюнюбюзде, ол балачыкъла къатыбызда сюелликле Аллахны аллында, биз да аланы кёрген этерикбиз, ала дау саллыкъла бизге: «Эй, Аллахны къулу тюлменг сен? Дуа этгенменг меннге, джукъуму джарсытханменг мени ючюннге?» А биз кюйшеннгенибизни да бузмайбыз. Болмайды алай, къарнашларым. Дуа, тилек, ол Аллахдан бизге берилген кючдю, къарыуду. Биз ол борчубузду, аны этерге керекбиз, тилерге керекбиз. Аллах джер башына барына да тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Аллах муслиманланы башчыларын къайда да, къайда болсала да, тюзлюкде, хакъда бегитсин. سبحانك اللهم، أستغفرك اللهم وأتوب إليك، وأقم الصلاة.